herhalde gelin yanına yol tarafında Türkiye'ye çıkaya çıkalım. Курман қасабасындағы жәме. Бірі, мен өлісе бізей шығарайым видео. Бұл Курман қасабасында қырымтатар халқы геноцидінің құрбанларына. Адына Абиде. Пек дүлбер жәме мұнда Құрман қасабасында. Жәмен қаршысында бұл Абиде. Бағыныңыздың дүлбер бұлытлар бүгін. Машинамыз бозылды, оле? Асан. Чалыша, йоқ, Асан. Чалышмай. Бір ішіқлары чалышмай. Селям алейкум. Бұ кем? Бақ сенің ұянды. Юқлар еді ұянды. Селям алейкум, Герихан. Олды ерсі чалыша. Чалыша? Аллаға ашқыр. Хана, яқ бақар. Чалыша ел. Мана. Чалыша. Тогда машинамызды да көстерейм. Білмегенлер үшін бұл біздің машинамыз. Өктен көрсі. Өктен көстерей. Арқа тарапы ауы. Арқа тарапта мен Қырым картасын көстердім. Мұны біздің машинамыз. Ялы бойлы, бақыңыз мұнда язай. Ялы бойлыларының машинасы бұл. Ішінде Герихан отыра, өле? Не сен үшін қапы әчі жәнесі, ең? Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мен. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.